Bonswar e byenveni pour swiv en lot magazin spor. Dan magazin ozordi, nou'n anmas diferan size pour zot, tel ki foutbol, lev pwa, karate. Alor pour ou ki dan lakour, reste asiz devan ou lekran pour konnen kwa ki nou'n anmas pour ou ozordi dan magazin spor. Nou premye size i petank. Se lekol La Misère ki gran venker konpetisyon petank a lokazyon Lafrankofoni. Sa konpetisyon ti fer Sanmdi pase, kot la ti annan zis en lekol akote La Misère dan sa konpetisyon, sa ti lekol Perseverance. La ti annan konpetisyon doub e mix doub. Nou swiv en reportaz par Yuri Bika pour konnen kwa ki'n pase dan sa konpetisyon. Dan sa konpetisyon petank a lokazyon Frankofoni, la bann zenn ti'n vin met tou deor pour demontre zot talan dan sa spor. Ti annan de lekol primer ki ti pe bataye, sa ti lekol La Misère e lekol Perseverance. Dan konpetisyon doub, la ti annan kat lekip an tou, sa ti de lekip fiy e de lekip garson. Lakonpetisyon ti pe deroule o meyer trwa match. Bann lekip fiy, zot ti konpri Elfort ek Evry Lapasamy, ki ti pe zwe kont Grace Maria e Anna Maria Malvina, sorti lekol La Misère. La bann fiy ti montre ki zot annan talan dan sa spor, zis parey la ler Evry i plas byen son boul. Sa de lekip ti bataye, kot la zot ti ranport sakenn en match lo kanmarad, ki fer ti bezwen al dan en trwazyenm match desizif pour konnen venker. Dan sa trwazyenm match desizif, Evry e Kel ti gard byen zot konsantrasyon, la zot ti pli for ki Grace ek Anna Maria, la zot ti ale pour pran sa match lo skor 13 lo 6, pour zot fini venker konpetisyon doub pour bann fiy. Ti gou, nou'n praktis pour nou sorti premye. Mon santi mwan zwaye. Nou pa ti tro asire akoz pa toultan ki nou sorti premye, akoz tou lazournen dimoun i bat nou konmsi dan bann konpetisyon. E zot in train, mon kapab dir zot, pour zot sorti premye ozordi? Wi, in train. Ti gou, selman ti en pti pe fer so. Bezwen debout dan lanbraz pour nou pa ganny latet fer mal. OK. Byen. Zot in sorti dezyenm, en pti pe satisfe ouswa ti krwar zot ti kapab fer pli byen? Ti krwar kapab fer pli byen. Byen. Mon kapab byen fer. Nou train en pe e nou kapab fer byen. Lo kote doub pour bann garson, la Ishmael Labrosse ek Rico Mirabeau, sorti lekol La Misère, ti pe rankontre Joshua Arissol ek Noah Gertrude. Ishmael ek Rico ti domin premye match, kot la zot ti ale pour ranporte, pour fer vin 1-0. Dezyenm match ti sere, kot la Noah ek Joshua ti pe lager for pour anpes sa match termin la. Me Ishmael ek Rico ti pli determinen, la zot ranport sa match 2 lo 0 pour fini venker konpetisyon doub pour bann garson. Noah ek Joshua zot ti bezwen aksepte dezyenm plas. Premye kou la nou ti pe zwe, nou'n bate, apre dezyenm la nou ti en pe tough, pour sa apre ler nou'n ariv dernyen la nou'n met en pwen, nou'n gannyen. Ti gou, ti byen apresye. Ti pe ekspekte zot pou fini premye? Pa ti ekspekte, selman nou, nou'n gannyen. Aske training kapab fer mwan bate, dan, konmsi mon pa bate mwan. Konmsi mon ti fatige, lebra ti fer mal. En pti pe, ki mannyer nou war performans zot de ou zwer ozordi? Aske nou ti kapab training, me nou le. Wi, mon byen kontan sa spor. Premye fwa mon ti anvi antre, me pa ti les mwan. E la dezyenm fwa mon antre, me ti les mwan. Mon ase debrouye, debrouye, zan, me ti happy ek mwan. Prezan osi kot sa konpetisyon petank ti Sekreter Zeneral Komisyon Nasyonal de la Frankofoni, Madanm Mira Savy. Sa lannen dan progranm festivite, selebrasyon Journée Internationale de la Francophonie, nou ti pran en desizyon pour fer retourn petank dan progranm. Konm zot konnen, petank la i en zwe frankofonn li. E nou konnen osi pour dir bann Franse i kontan zwe petank dan aswar apre travay oubyen pandan weekend. Dan tou bann gran lavil frankofonn, nou pou zwenn touzour bann dimoun ki zwe petank. Tenm Frankofoni sa lannen se ledikasyon. E petank i en disiplin sportif ki ou kapab zwe dan tou kwen pei. e ki kapab rasanble osi nou zanfan konman adilt. E la mon lans en lapel pour paran, pour bann edikater, lekol, asosyasyon, pour akeyir sa disiplin, akoz mon vwar la bann zanfan i fer zot ganny sa lenspirasyon, sa konsantrasyon ki nou pe demande avek zanfan lekol. Manmay asize, manmay konsantre. Be donn li loportinite pour fer en spor ki permet ogmant son konsantrasyon. Akoz en anfan ki kontan spor, en anfan ki kontan lar, se en anfan ki kontan partaze e ki kontan persevere e progrese. Lo kote mix doub, la ti annan kat group ki ti pe bataye. La ti en zafer knockout, ki vedir sa ki ganny bate i al dormi. Group Perseverance ti konpri Noah ek Anna Maria e Joshua ek Grace. La Misère zot ti annan duo, Ishmael ek Emika Rola e osi duo, Emika e Ethan Volcere. Duo Perseverance, Noah ek Anna Maria ti fer viktwar lo Amy e Ethan, sorti La Misère pour zot bouz dan final. Zot oponan final ti Ishmael ek Amy, ki zot ti bat Grace ek Joshua pour bouz dan final. La zot ti okouran ki ti pou annan zis en match ki ti pou ganny zwe, alor sa bann zenn ti met tou deor. Lapwen ti reste preski toudilon, 2 lo 2, 8 lo 8 e menm ariv 9 partou. La sa bann zenn ti pe montre ki i annan lavenir dan petank, zis parey la ler ki Anna Maria i fer tou byen, i plas byen son boul obor koshonet. Perseverance ti pran lavans 12 lo 11, e la ti mank zot zis en pwen pour ranport sa match. Sete lo sa aksyon ki Noah ek Anna Maria i ranport sa match 13 lo 11 pour zot fini sanpyon konpetisyon mix doub. Vreman enteresan. Mon byen kontan nou'n gannyen. Ki mannyer ou war match final? Byen. Oke. Byen, mon kontan mon'n bate. Ti gou, epi mon war ozordi ti konmsi i ti enteresan. Zot in perdi, ti kapab fer pli byen, ou krwar? Wi, ti kapab fer pli byen. Selman next time nou ava ganny li nou. Final ti en pe tough akoz parey ler ou anvoy boul apre konmsi sa ti garson tap lot boul, bezwen tir boul, bezwen pa ganny pwen. Krwar next time nou ava ganny akoz tou sa la nou'n bate, nou pa'n lose, nou'n lose zis en fwa. Se lekol La Misère ki ti ranport pri pour meyer lekol dan sa konpetisyon. Chairman Lasosyasyon Petank Sesel, Danny Bonte, in dir ki zot pe ganny serten difikilte pour ganny plis zanfan pandan wikenn, sirtou dan Sanmdi, me toudmenm i satisfe ek lakantite ki'n partisipe. Sa progranm in konmanse, anefe, nou apel li Youth Development Program, sa nou'n konmanse depi lannen pase. Nou'n konmans avek empowering bann PE teachers menm sa. Bon, manman, i pe mars byen dan lekol, fransman dir, manman i vreman aktiv. Konplikasyon, parey mon dir, zis pour sorti, pour partisipe, sirtou dan wikenn ki problenm, akoz manman i annan paran osi pa le release zanfan dan Sanmdi, tou sa bann zistwar parey. Me selman pour sa semenn la, Frankofoni ki'n konmanse, nou demare Vandredi, Mardi, avek bann Olinpyad kot lekol Perseverance, in byen deroule, mon kapab dir, fransman dir. E sa semenn antye nou annan bann progranm ki pe deroule. Sitiasyon in mars koumsa. An prensip, toultan nou annan trwa, kat lekol ki partisipe. Me pour rezon ki an deor nou kontrol, parfwa si nou ganny de lekol ki partisipe. Sa pour rezon akoz an se moman dan Sanmdi, toultan i annan fer katesis, i annan en ta konplikasyon konmsi ki vreman met lobstak dan partisipasyon spor. Mon panse la nou'n aprann en bon pe leson lo la. Menm bann PE teacher i annan ki ganny problenm pour sorti, pour vin ede. Nou ganny en pe leson lo la. Mon krwar nou bezwen organize la dan lasemenn prezan, i vin en pe konplikasyon, me selman nou bezwen organize lasemenn avek lantant ek bann lekol pour nou kapab ganny bon partisipasyon. Depi lannen pase nou vreman, vreman satisfe se nivo partisipasyon. Menm i an deor nou ekspektasyon. Me selman nou bezwen rod solisyon pour sa lobstak ki nou pe gannyen la dan Sanmdi, sirtou dan wikenn. Parey a dir, nou bezwen rod sa partisipasyon, se dan lekol li menm, nou bezwen fer sa dan lasemenn, dan lekol li menm. E en pti pe ki mannyer ou war progre bann zanfan dan petank li menm? Fransman dir, i annan en ta talan ater la, fransman dir, i annan en ta talan. Depi lannen pase, i annan bon pe manrmay ki annan talan, i annan manrmay ki annan segonder tou. Tou fason, nou pe al swiv zot la, sa lannen. I annan ki annan segonder, nou pe al entegre bann manrmay segonder dan nou bann progranm youth development ankor. Me sa bann talan nou pou devlop plis ki sa, akoz nou bezwen larelev pour lefitir. Se zot larelev, fransman dir. Tanzantan nou fer bann lekol, konmsi bann sesyon ki nou menm, nou bann adilt, nou bann senior, nou vini, nou attend zot, nou ed zot avek zot bann kontinyen devlopman. Akoz sak fwa ou al kot lekol, i annan toultan nouvo marmay, e nou repas zot bann baz toultan. Nou donn zot en fwa, parfwa nou en fwa par semenn, i annan parfwa i call nou pour de fwa par semenn. Se sa ki nou fer, nou swiv. Mon anvi dir mersi pour Grand Case osi. Grand Case i enn nou partner depi avan, depi lannen pase, konsernan Youth Development Program. Grand Case i nou main sponsor pour sa bann program. In deside zwenn nou ansanm avek Lafrankofoni pour atenn sa bi ki nou annan ozordi la. Mon anvi dir zot mersi pour sa osi. E fodre espere dan lefitir nou annan bann lezot konpannyen ki enterese pour siport petank a lavenir. Mersi. Viv Lafrankofoni! Selman 15 an, Samuel Fanny in fer bokou sikse, kot la in ganny kouronnen konman meyer zenn atlet pour lannen 2024. Sa i apre ki i ti fini konman sanpyon mondyal pour bann garson anba 16 an dan karate. Zisteman, nou ti zwenn Samuel kot i partaz en pe son santiman apre ki i ti ganny kouronnen konman meyer zenn atlet. I annan apepre 2 an ki Samuel Fanny, meyer zenn atlet pour lannen 2024, pe pratik karate e stil Kyokushin, e in konn pa mal sikse pandan lannen 2024. Zisteman, nou ti zwenn Samuel kot Dojo Young Lions Belonie, e i partaz en pe mannyer i ti santi li apre ki i ti ganny kouronnen konman meyer zenn atlet pour lannen 2024. Mwan menm, mon pa ti pe ekspekte pour mon sorti premye, kekfwa de trwazyenm pozisyon, me ler zot in kriy mon non pour premye, mon ti dan sok. Petet en pe, eski ou kapab dekrir konmsi ki mannyer ou lentere li menm in konmanse pour karate? Mon ti konmans karate a laz 13 an, ti enn mon dalon dan mon laklas ki Laye Sangnon. I ti dir mwan vin konmsi vin karate. Prezan la, depi ozordi, mon la. Petet en pe preparasyon li menm pour 2024, avan ki ou ti al sa World Junior and Women's Senior Championship. Petet ki mannyer bann preparasyon ti ete li menm? Parey nou vwar la, preparasyon ti en pe plizoumwen parey nou ti pe fer la dan training. E mon ti pli dir, nou ti servi pwa pli lou akoz konpetisyon ti pe ariv pli pre, nou ti bezwen met nou pli pare, condition nou lekor. Pandan sa bann letan ki ou'n fer karate, eski i annan okenn difikilte li menm ki ou'n rankontre? Zis parey ler mon leve, mon en pe fatige, lekor i en pe fer mal, apre mon aziste. Pour 2025, mon sipoze annan en tournwa Singapour e mon pe prepar pour mon 30 man. E pour bann zenn ki ti a kontan fer karate li menm, ki konsey ou ti annan pour donn zot? Mon ti pou dir zot, pa les personn dir ki ou pa kapab fer nanryen, tou keksoz i posib. La ki kot mon'n arive ozordi, mon en world champion e mon best junior athlete pour male 2024. Zisteman, par deryer son sikse, byensir in ganny sipor son bann Shihan, e Shihan Philippe Moustache in ganny sans antrenn Samuel pandan sa 2 an. Samuel, i en garson trankil, i determinen, e ler i met son lespri dan en keksoz, i fer sir i succeed. Konmansman depi lannen pase, nou ti'n konmans mansyonn zafer World Tournament, i ti pe train li. E li ki'n eksprim sa lentere pour vini prezan, nou ti dir li be i annan posibilite, ou pou bezwen self-finance ou lekor. Nou pou sey gete si nou ganny en pe finansman. E li in pare. E mon'n dir li be ou pou bezwen fer en kantite sakrifis. I dir mwan napa problenm. In monte toulezour. Parey sa preparasyon ki'n fer sa en pti bout, nou fer bokou plis. E in dir, in war li dir, selman zanmen in give up, zanmen in manke. E pour vin bon dan ou spor, nenport spor, fodre ou konsistan, fodre ou disiplinen. Lapli, soley, ou vini. Ou vini, ou donn ou 110%, ou donn, met ou leker, lekor ladan, e ou pa konplent. Ler ou enstrikter i dir ou fer sa, si ou pa kapab fer li ozordi, ou seye, demen ou seye ankor, dan en mwan, ou pou nou pou fer li. E li, sa ki mon kontan, li in ekout nou, e in persiste, e alafen di zour, rezilta in koz pour li menm. E zisteman, Shihan, mon konnen i annan en pe letan ki ou pe pratik sa sport li menm. Eski ou pou kapab dir ki oparavan dan ou bann karyer ou'n zwenn bann zenn parey Samuel? Wi, ti annan. Nou ti annan bann zelev, ti annan Bernard Lynn ek Flavia Alphonse. Zot osi parey, e zot diferaman, zot ti vin reste kot mwan pour pandan en an. Nou ti antrennen 7 zour lasemenn, bomaten, aswar. E dan zot lepok, ti pli difisil, akoz tournwa ti en tournwa open weight. Zot, nou ti apepre dan 75 kilo. Nou tournwa Zapon, ou annan karateka ki sorti dan plis ki 125 pei, e napa kategori pwa. Si ou 75 kilo, ou kapab zwenn en boug 130, 150 e menm 175 kilo. En boug 6 pye, boug 7 pye, ou bezwen lager. E nou, nou ti prepare 4 an, 6 zour lasemenn, zis pour al lager pour 3 minit lo ring. E zis sel keksoz ou demande, ou sorti byen, san okenn blesir mazer, akoz nou pa servi okenn proteksyon. Koudpye dan latet, koud zenou dan latet. Kou i dir, i reel, napa zafer proteksyon apre, non, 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 non. La ou vini, alafen di zour, i annan zis en sanpyon mondyal. Dan nou bann tournwa, mon'n tande, i annan bann dimoun i dir Samuel in ganny meday lor. Samuel zanmen ganny meday lor. Samuel in al compete pour en world title. Dan nou tournwa depi 87, nou pe al Zapon, toultan nou'n al lager pour en world title, ki diferan ek meday. E dan sa dernyen tournwa ki nou ti ale an Sin, ti annan trwa tournwa, ti annan junior, World Junior Championships, ti annan Women's Championship, apre pour senior. Prezan, la, sa lannen, Dubai, pour fer pour bann elit, bann zenn zonm, depi 18 an montan ziska apepre dan 35 an. Sa enn i pli dir sa. Pour Shian Moustache, 2024 in en lannen vreman prodiktiv, apard ki prodwi meyer zenn atlet, in osi fini konman meyer lantrener pour lannen 2024. Sa lannen i fer 50 an ki mon pe pratik karate san ses, toulezour. E pour mwan, konmsi i en rekognisyon tou sa bann devouman mon'n fer. Mon pa'n zis asize, mon'n antrennen, mon'n ale, mon'n reprezant mon pei, mon'n lager de fwa Zapon, mon'n survive. Mon'n al, mon'n antrenn de sanpyon mondyal, Samuel konman en junior. Sa ti bann rezilta ki nou ti prezante devan federasyon. Epi ti annan en madanm ki ti sorti Lasin, li ti lager dan Women's World Championship, li osi, i ti ganny kouronnen sanpyon. Akoz li osi, letan i ti pe al lager la, mon ti pe coach li lo sidelines. E mon ti dir li, sirtou dan final ler i ti zwenn sa madanm Filipino, mon konn sa madanm Filipino, mannyer i lager byen, mon ale, mon dir li ki pou fer, ki pa pou fer, pour li pa ganny blesir, e in ekoute, e alafen di zour, in soz. Epi, konman en lantrener, ou pa zis ansenny dan ou pei, ou konmans al en pe pli lwen. Parey mwan, mon'n ansenny dan bokou pei. Lannen pase, mon'n fer de seminar an Sin. Enn avan tournwa, enn apre tournwa. Epi mon'n fer en seminar en semenn Moris. E letan ou ansenny bann zelev, ou bezwen nobou grad zot, akoz i en rekognisyon progre ki zot in fer. Zot osi zot in antrennen tou sa letan, zot in progrese. E lannen pase, mon krwar, pour mwan, in en rikord. Mon'n grad bann premye dan, mon'n grad wit Morisyen, ek en Seselwa, first dan. Mon'n grad trwa Seselwa, epi en Morisyen second dan, en Seselwa third dan, katriyenm dan, mon'n grad wit Morisyen, katriyenm dan, apre kat Seselwa, katriyenm dan, e en Italyen, katriyenm dan. E senkyenm dan, mon'n grad de Filipino, enn sorti Myanmar, enn sorti Itali, epi en Seselwa, senkyenm dan. Epi si ou get lo kote pour Marie-Lucie la, ankor, si ou gete sa ki li in fer, napa madanm Seselwa ki'n fer o monn. Li, i vin premye madanm Seselwa ki ganny son senkyenm dan mondyalman. E pour li ganny sa senkyenm dan la, in bezwen lager kont 50 zonm san proteksyon. Pa ni 50 madanm, 50 zonm. I pa ni get ki groser ou ete. I annan bann konbatan ki ti 95 kilo, ti annan ti par lao 100, 110, 115 kilo. Li in bezwen lager enn deryer lot, 50 zonm, san proteksyon. Napa proteksyon dan latet, non. Kou ki gannyen, i kou. Si in ganny tape dan latet, i bezwen fer sir i nobou leve. E alafen sa 50 konba, fodre li pe debout. E in nobou fer li, sel madanm dan nou lorganizasyon ki'n compete sa. E si ou get sa bann rezilta la, se sa ki federasyon in baze lo la, in swazir sa bann atlet, e komite seleksyon in valid sa. Ou konnen ler ou fer en sport la, ou bezwen fer li ek ou leker. Ou pa bezwen tay deryer bann keksoz materyel. Ou pe fer karate, ou sipoze montre sa progresyon. Progresyon, e ou annan ou bi, ou bezwen sey atenn ou bi. Si ou bi se pour vin en black belt, ou fer sir ou pa vin en average black belt. Ou excel, ou fer pli byen ki tou larestan. E fodre sa, ler ou'n atenn sa sang nwar, ou pa arete. Fodre ou konsistan dan ou training. Ou pa akoz ou bann dalon i dir, ok, nou al get fim, nou al isi laba, ou deside, ou drop out. Si i annan en tournwa, ou ale, ou antrennen, ou ale. E en keksoz enportan, ou devret fer sir ou enstrikter i gard sa kontak enternasyonal. Parey nou, mwan si mon gete, mon build sa rapor enternasyonal pour ki mon bann zelev e tou bann zelev Kyokushin i benefisye. Mon'n al 25 fwa Zapon. Mon'n finans mwan menm. Zapon i enn bann pei pli ser. En sesyon par zour, ou pey 250 dolar. Ou bezwen al en sesyon 4 zour, 4 zour pour intensive training, sa i fer 1000 dolar. 1000 dolar, ou pe koz 15 000 roupi. Ou bezwen met dan ou pos. Sa i pa enkli lotel, manze, avyon. E fodre enn ler la, si ou pe kalkile, ou anvi swa ou, oubyen ou bann zelev progrese, ou konmans save, ou fer sa sakrifis, e ou ale. Pour bann zenn karateka la, ler ou deside ou anvi fer karate la, ou met tou ladan, tou leker, lam. Pou annan, parey nou dir, bann lobstak dan semen, ou pa asize pour gele oubyen ou asize isi laba. Ou kontinyen, ou sirmont sa bann lobstak. Akoz letan ou asize la, ou bezwen realize, lemonn pa aret vire li. Lemonn i kontinyen vire. Ou si ou asiz la 365 zour la, lemonn pou vire 365 zour. Me dan sa en an ki ou'n asize la, i annan bann lezot ki pe antrennen, pe progrese. E progresyon ou war par ou rezilta, pa neseserman trophy, i par sa skill level ki ou achieve, se sa ki ou bi enportan. E si ou gete nou dan Kyokushin, nou met bokou lanfaz lo disiplin, respe, e sa perseverans. E sa trwa bann ideolozi, sa ou kapab anmenn sa, enplimant sa dan ou lavi. I anmenn ou pli lwen. I anmenn ou pli lwen. I fer ou vin en meyer sitwayen. Nenport defi ki ou zwenn, swa dan travay, swa lekol, ou persiste, ou pa arete, ou kontinyen. Nou, Zaponnen i dir ou, "Fall down seven times, stand up eight." Ki vedir kan en dimoun i met ou ater set fwa la, lo setyenm fwa ou pa dormi ater, ou debout, ou leve. Mwan ler mon fer pour sa 50 man fight, i annan zelev in tap mwan dan figir koudpwen ki ilegal. Mon'n tonbe, mon'n KO. Mon'n leve, mon'n kontinyen. Fodre ou persiste. I parey lavi. Lavi, i annan bann hard knocks. Pa akoz ou pas dan en ben ozordi ki ou dir, "A, mon arete." Non, ou kontinyen. Larout i long. Ler i annan bokou zelev, ler i ganny en sang nwar, i krwar in master. Non, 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 non. ou revin lo en nivo beginner, la ou kontinyen. Parey mwan, mwan setyenm dan, mon ankor pe aprann mwan. Mon pa konn tou mwan, mon ankor pe aprann. E mwan osi letan mon ale, mwan osi mon swiv lantrennman, mon sot dan laliny, mwan osi mon antrennen. Se mwan letan mon pe antrenn ek bann zelev, mon pa zis debout donn enstriksyon, mwan osi mon fer ek zot. Parey ler zot vin swiv sa lantrennman entansif, mwan osi mon la, mon antrenn ek zot, mon transpir ek zot, mon montre zot pour dir, menm ek mon laz, mwan osi mon kapab. Si pour lager, mon pou lager ek zot, mon pa pou file. E zot konnen zot. Dan foutbol, lekip Bel Air reste lo bon semen pour zot ganny promosyon pour zwe dan ABSA Premier League sezon prosen. Aktyelman, sa lekip i 6 pwen par devan lekip Beau Vallon ki dezyenm. Annou swiv en pti revi lo Championship avek Jefferson Kelendo. Apre ki mazorite lekip in zwe zot 14yenm match dan Championship, se lekip Bel Air ki pe domin klasman avek en total 32 pwen. Sa lekip in konn viktwar dan zot dernyen trwa match. Zot ti bat Mont Fleuri 2-1, apre fer viktwar 1-0 lo Revengers, lo Praslin, e answit bat PLMS United 1-0. Ziska ler sa sezon, Bel Air in gout zis de defet, zot in konn 10 viktwar, de draw, e zot reste lo bon semen pour ganny promosyon pour mont dan Premier League. Dernyen fwa ki Bel Air ti dan premye divizyon ti okour sezon 2022-2023, ler lig foutbol ti'n ganny separe dan trwa group, de Mahé ek en group pour bann zil pros. Rival pli pre sa lider klasman i Beau Vallon, lekip anba gidans Derek Fort ki tre anform. Sa mwan, sa lekip Nor Mahé ti perdi 3-1 kont Rovers parmi son trwa match, e apre zot ti sirprann lekip Praslinois Revengers lo skor 4-3, apre osi bat PLMS United 3 gol lo 0. Sa ti zot wityenm viktwar, e enteresan se ki sa lekip, zot atakan veteran Roy Gilly, ki byento pou ganny 50 an, i ankor pe skor. Beau Vallon i annan li 26 pwen apre zwe 15 match, dan ki zot in fer de draw e gout senk defet. Parey mon dir dan mon dernyen komanter, mon ti dir mon pran game enn par enn. Parey ou war lo laplenn, parey mon dir, mon ti dir ek mon bann zwer, sa soley, nou pa kapab vin nerve ek zwer, i en keksoz ki difisil. Nou, ler ki nou train, nou pa ganny sans zwe dan bann game koumsa. Apre nou parmi meyer game i tonm Sanmdi, nou pa ganny en bout pour nou zwe ladan. Selman mon war game performans, menm bann lekip zwer, parey mon dir, nou met ansanm ozordi, ou war, nou pe bouze, nou annan nou 26 pwen. E i pa move. E pour en tim sorti anba dan trwazyenm divizyon, nou ankor pe lager dan bann elit anler, nou parmi senk. Parey mon dir, sezon ki vini, parey mon dir, nou annan en veteran, ok, i ankor pe zwe, i ankor pe bat, mon krwar son batman leker, mon krwar, an i en pe pli for ki bann zenn marmay, mon krwar i ankor pe skor, mon felisit li. E parey mon dir, lot game ki nou desann, nou pran li enn par enn ankor, nou krwar nou pou bat. Revengers in konsolid trwazyenm pozisyon lo klasman Championship akote de defet avek Bel Air ek Beau Vallon. Zot in osi konn de viktwar, 4-2 kont PLMS United e 6-1 kont Mucha. Sa bann Praslinois i zis en pwen par deryer Beau Vallon. Zot annan 25 pwen apre ki zot in fer set viktwar, kat draw e perdi kat match. Katriyenm i Marine Victoria City, zot dernyen trwa match zot in perdi de fwa kont Tigers 2-1 e lo sa menm skor kont PLMS akote en viktwar lo Bosco. Apre 14 match, zot annan 23 pwen, zot in konn set viktwar, de draw ek senk defet dan lig sa sezon. Swivi par Bosco dan senkyenm pozisyon lo 21 pwen apre sis viktwar, trwa draw ek senk defet. Dan dernyen trwa match, zot in fer viktwar 5-2 lo Mucha, draw 0-0 kont Tigers e osi perdi 5-1 kont Marine. Rovers, zot ti byen konmans mwan Mars avek viktwar 3-1 kont Beau Vallon ek en draw 2-2 kont Tigers. Rovers i klase sizyenm lo 21 pwen avek sis viktwar, trwa draw e kat defet. Lekip Ras Mahé Tigers li setyenm lo menm kantite pwen avek Mucha. Tigers, dernyen trwa match, de draw ek en viktwar selman lo Marine Victoria City lo skor 2-1. Zot, ziska ler, zot in gout trwa viktwar, sis draw ek senk defet. Wityenm i Mucha ki annan kat viktwar, trwa draw e set defet. Zot in gout kat defet dan zot dernyen senk match. PLMS United i nevyenm avan dernyen lo 11 pwen avek trwa viktwar, de draw ek 10 match perdi. Zot zis 2 pwen par devan Mont Fleuri ki dernyen lo 9 pwen apre de viktwar, trwa draw ek nef defet dan Championship. Avek omwen kat match ki reste pour termin sezon, i kler ki batay pour reste dan Championship i ankor dan balans, me lo latet latab osi, malgre ki Bel Air i an komann, i reste pour vwar si zot pou kapab fini sanpyon lig par devan Beau Vallon ki pe met presyon. Nou prosen size i lev pwa kot Sharina Anthony i en zenn ki'n konn pa mal sikse dan lannen 2024, kot i ti ganny kouronnen konman meyer zenn atlet dan seremoni Sport Awards 2024. Zisteman, nou lekip ti zwenn avek sa zenn fi pour nou konn en pe plis lo li. Sharina Anthony, en non ki konmans rezonnen dan lemonn sport Sesel. Boner sa lannen, sa zenn fi aze selman 14 an, ki fer disiplin lev pwa, ti ganny kouronnen meyer zenn atlet pour lannen 2024. Sharina i dir nou ki i fyer pour ganny sa pri e in rakont nou en pe mannyer son parkour dan sa sport in konmanse. Mon ti konmans weightlifting laz 11 an. Mon ti pe al fer mon 4 an lannen. Gras a mon ser ki apre coach ki ti ankouraz mwan pour antre dan sport. Mon annan lentere ladan, mon annan lanmour, mon kontinyen. Vi ki en semenn training, lafatig, weekend mon al lo lans, mon lager lekor, naze. Pti pe dan lekol, ki mannyer Sharina i ete li menm, ou annan kekfwa en size prefere ki ou kontan fer pandan lekol li menm? Mon kontan fer Angle, Franse. Sharina in fer vreman byen lannen pase, kot la dan konpetisyon African Youth Junior Championship ki ti fer Kenya, i ti anmenn trwa meday larzan, ki vedir i ti sorti dezyenm dan son kategori 64 kilo. E la in osi eksplik nou ki mannyer i kapab balans son letid ek son sport, e i osi fer nou konpran ki son paran in donn li en ta sipor. I pa fasil, vi ki anvil mon reste Takamaka, i lwen, mon ariv kot mwan tar, i pa fasil. Zot donn mwan en ta sipor, parey lo kote larzan, oubyen lo kart bis. Apre, zistans kot mon reste, toulezour mon papa i donn mwan sipor. Mon dir zot en ta, apre mon remersi zot tou, mon paran, coach, mon bann koleg. Bann koleg Sharina osi ki pratik sa sport ansanm avek li, i dir ki sa lakonplisman pour Sharina i enspir zot pour travay pli dir. Sharina in progre en ta, mon kapab dir ou, nou'n train ansanm, i en atlet ki vreman serye e i pran sa sport serye, mon kapab dir ou. Konman en zanmi, zot osi touzour like kanmarad, ki mannyer zot pous kanmarad dan sa sport li menm? Parey en legzanp, mon kapab dir zot, i parey fer ki mon fatige, mon pa anvi lev sa pwa, i pou pous mwan, pou dir mon kontinyen lev sa pwa. Apre osi, si li fatige, mwan osi mon pous li, pour nou kapab lev sa pwa ansanm, mon kapab dir, nou ed kanmarad, kot enn i tonbe, nou ede nou fer li leve, bann zafer koumsa, mon kapab dir zot. Wi, i inspire en ta manrmay, mon kapab dir zot, akoz i pou fer nou travay pli dir, ki enn ant nou, lannen prosenn nou a arive gannyen. I en bon dimoun, i fer byen dan sport, donn kanmarad motivasyon, ann dir. Chairman Federasyon Lev Pwa Sesel, Robert Rose, i dir ki Sharina in fer sa sport fyer ek son lakonplisman. Pour nou, sa achievement ki nou junior atlet in fer, i vreman enportan. Sa fi youth. E en keksoz ki, konnen, nou ti pe espere pour nou kapab fer byen sa voyaz avek sa bann rezilta ki nou gannyen avek sa bann konpetisyon Lafrik. E sa i anmenn, i lev en pe moral bann manrmay, bann atlet. E osi pour nou konman federasyon osi, sa i enportan pour nou. 2024 i fer ase byen akoz dan bann konpetisyon lokal ki nou fer, in sorti premye dan son kategori. E dan konpetisyon osi ki'n al fer pour African Youth, ki ti fer Kenya osi, in sorti dezyenm. Mon krwar i en atlet ki annan en kantite potansyel. Fodre nou federasyon, nou pe vreman met lizye lo li, pour donn li tou sa latansyon, tou sa sipor ki annan. E osi, mon ti a mazinen ki High Level osi zwe son rol, ler ou annan bann atlet sa nivo, sa laz ki pe perform koumsa. Ler ou pe get nou bann rezilta ki'n sorti pour weightlifting lo Sports Award osi, nou'n fer ase byen. Mon krwar en keksoz ki nou pa ti pe ekspekte nou menm, nou, si bann manrmay pou fer sitan byen. Mon krwar i annan bann bon nouvel, bann bon rezilta pour nou kapab fer, pour nou kapab prepar nou pour bann progre prezan avek sa bann manrmay. Konmela nou annan en bon pe atlet, bon pe fiy, bokou fiy, pa garson, bon pe fiy. E nou pe fer fason pour ankadre zot, pour zot kapab reste avek weightlifting. Konman ou konnen, weightlifting i pa en sport fasil. Fodre ou vreman kontan sa sport pour ou kapab fer li. E nou pe esey fer nou mye posib pour nou gard zot, pour nou kapab fer en bon lekip, sirtou avek bann lezot konpetisyon ki pe vini la, parey si ou pe koz ankor dan 2 an, Zwe de Zil. Laparkour sa zenn weightlifter pa fini la, kot i anvi akonpli plis ankor dan sa sport. E zisteman, i annan CJSOI ki pe vini, ki pou konmanse an Zilyet. La, pour le moman, mon ganny problenm injury zenou. Pe eseye, pe fer fizyo la, pe eseye getan. Mon pe repran plan, travay dir, train serye la, avans pli devan ki a. Pour chairman sa federasyon, in osi ankouraz bann zenn pour kontinyen reste motive dan sport. Bann manrmay i bezwen bokou led, bokou sipor. Ankadre zot, donn zot bann eleman ki pou fer zot vin alaoter ki nou, federasyon, nou pe ekspekte. E swiv zot, nou bezwen swiv zot, sa bann manrmay. Anvoy zot konpetisyon, ler i annan konpetisyon, pour zot kapab pran par. Lo kote Lafrik enternasyonal, nou pe ganny gete ek en lizye vreman serye, oke? E RADO, Sesel, ou annan ITA, ou annan tou sa bann lezot federasyon ki konsern dopaz, e weightlifting i en sport ki ganny scrutinize en kantite li lo kote dopaz. Ler nou pe dir bann enhanced, bann performance drugs ki atlet i servi, en. E sa, nou, nou konnen, nou swiv, nou bann dimoun in al fer bann training ladan, nou konn byen. E mwan, mon ti a demande ki RADO Sesel, parey i pe fer avek nou, eski i fer avek lezot sport, konmsi pour vreman scrutinize nou, met nou anba en pake presyon, ler nou bann atlet pou ale, ou bezwen fer, mazinen manrmay youth, ou bezwen fer test dopaz. E mon pa konn lezot sport, lekel sport ki fer sa. Nou, nou bezwen fer, nou bezwen donn rezilta. E sa osi i kapab fer atlet ale sa. Ou kapab perdi atlet koumsa. Konnen? Sa bann dimoun ou pe fer bann test ek zot, be i kapab demann ou en pake kestyon, i dir, mon pa pou vin ankor dan sport mwan. Ou konpran? Eski bann lezot sport i fer sa? Annou annan en diskisyon, nou a get en kou ki pe arive Sesel avek sa zafer dopaz. Pa zis weightlifting, konman i fer, konman i ariv en problenm, ou a pe anonse lo medya piblikman, be lezot sport pe kasyet anba tapi. Met li devan, annou koz en kou lo la. Bann zenn, konmsi zot pe ankadre byen bann zenn pour met zot a ker, konmsi sa nou pa devret pran, annou swiv sa lalwa en pti pe koumsa? Wi, akoz nou fer bann meeting, nou bann awareness ek bann manrmay, e nou diskit bokou lo la bann drog. Konnen i annan 11 bann drog ki ganny ban dan weightlifting, ou pa ganny drwa servi. Pa devret pe antre dan pei. Sa mwan, mon pe fer en lanons, pa devret antre dan pei akoz i pou afekte sport. E sport an zeneral, i pa zis, si ou pe gete, i annan dimoun, weightlifting ou ale, kekfwa akoz i pe lev pwa, i annan ki pe servi, ou pa pou zanmen konnen. Gouvernman i devret pe met en kontrol avek sa. E nou ti deza fer meeting ek NSC, nou ti deza enform zot, ziska ozordi nou pa'n tann nanryen lo la. Well, CJSOI, nou ankadre nou, nou pe train byen avek nou nef atlet, preparasyon. E preparasyon i konmans entansif, byento nou pou bouz dan nouvo venue. E nou, nou le fer fason pour nou fer pli byen ki a lot CJSOI avan. Montre pour dir ki weightlifting still ankor en lafors dan Losean Endyen li. Dan en pti pe plis ki en mwan, Sesel pou atir latansyon bann fanatik foutbol atraver lemonn, letan i akeyir 13yenm edisyon Lakoup Mondyal Beach Soccer FIFA. Sa i loportinite pour pei montre son abilite pour organiz en levennman sportif mondyal mazer, ensi byen ki enpoz son bann aki avek lemonn, ki an retour ava anmenn serten retonbe ekonomik. Ozordi nou 36yenm zour avan sa gran manifestasyon sportif, e kestyon ki bokou pe demande, si vreman pei in pare. Atraver sa reportaz ki swiv, Vitana Gabriel i retras en pe parkour Sesel pour organiz sa tournwa, ki mannyer tou ti konmanse e ki zistans nou'n arive. Parkour Sesel pour organiz enn parmi bann pli gro levennman sportif mondyal ti konmans le 17 Desanm 2022, letan zot ranport bid pour organiz 13yenm edisyon sa tournwa, ki byensir pou fer isi ant le 1er a 11 Me. Sa lanons ti ganny fer par Prezidan FIFA Gianni Infantino pandan konsey sa lorganizasyon ki gouvern foutbol mondyal ki ti fer Doha, Qatar. Avek sipor gouvernman, Federasyon Foutbol Sesel ti pe pouse pour organiz sa tournwa an 2023, me zot ti plito ranport bid pour 2025 avek Emirat Arab Ini ki ti organize an 2023. Akote Sesel, ti osi annan Bahrain ek Emirat Arab Ini ki ti pe bataye pour anmenn sa tournwa lo zot later. Depi la, in en batay kont letan pour ki pei i non selman organiz sa tournwa, me fer li enn pli memorab ki lemonn in deza konnen, ki swa lo nivo lorganizasyon oubyen performans. En konpetisyon koumsa i fer dimoun dan lemonn foutbol rekonnet Sesel. E zot pou pare pour zot vin devan e konmans demann nou koman zot kapab travay ek nou. E sa i en keksoz ki'n deza konmans arive, senpleman pour rezon ki nou'n ganny awarded beach soccer. I pa premye fwa ki Sesel pou organiz en levennman beach soccer enternasyonal. Anfet, an 2015, pei ti organiz toulede tournwa inogiral COSAFA avek sanpyona Afriken beach soccer. Toudmenm, Lakoup Mondyal i en lot zafer, la keksoz pou lo en pli o nivo, parske i annan plizyer lozistik avek planifikasyon ki enplike dan organiz en tel levennman. Tou ti konmans avek idantifikasyon sa morso teren par deryer stad beach soccer aktyel, obor kot AstroTurf, konman landrwa kot stad pour sa tournwa pou ganny konstri. Sa ti an 2023, e an Novanm sa menm lannen, FIFA ti anons dat ki sa tournwa pou fer. The dates are from the 1st to the 11th of May 2025 in Seychelles. Thank you very much. 2024 in sa lannen kot travay in konmans akselere, kot an Me ti annan lansman ofisyel countdown pour sa tournwa. Sa ti ganny fer par patron Foutbol Sesel, Prezidan Wavel Ramkalawan, Chairman Federasyon Foutbol Sesel, Elvis Chetty, ek Jaime Yarza, ki direkter tournwa pour FIFA, egzakteman en an avan sa tournwa prestizye ki pou mark listwar foutbol Sesel. We've got exactly one year ahead of us, and we know that as of now, as we look at the program, we need to be able to allow people to see the name Seychelles everywhere. And we need to tell the world that there is a very special event happening in May 2025, and to get people to start jotting in their diaries, reserving the dates, reserving the hotels as of now. And this is the message that even our people need to understand. But the Soccer Beach World Cup will be here next year. Pandan sa menm seremoni, trofe ki venker pou gannyen ek logo ti osi ganny devwale. Byensir, parey nenport ki gran manifestasyon sportif, en sanson partikilye i ganny asosye avek, parey nou dir an Angle, en theme song. Pour sa enn tournwa, se Konsey Nasyonal pour Lar ki'n pran sarz sa enn latas, kot le 11 Zilyet zot ti lans lapel avek bann ki enterese pour vin devan, e zot ti annan ziska le 31 Zilyet 2024 pour fer sa. Nou pa pe fer en konpetisyon kot sakenn pou anmenn en sanson, me plito en kolaborasyon. Donk, dimoun ki enterese pour partisipe dan kreasyon sa sanson, zot pran kontak avek nou, spesyalman kot National Arts and Craft Council, Msye Jimmy Savy, lo nou kote ki pou koordonn sa zafer la. Donk, nou demann zot pour pran kontak avek nou, bann ki enterese, e nou pe donn en deadline ziska le 31 Zilyet. Savedir apartir ozordi, le 11 Zilyet, donk ziska le 31 Zilyet, bann ki enterese, pour vini, pour vin montre zot lentere. Ozordi nou le 26 Mars 2025, me ziska prezan nou napa okenn update lo ki zistans sa enn proze in arive. Desanm 2024 ti osi vwar poster ofisyel pour sa tournwa ki ti ganny devwale. Sa poster i dan laform en tenm. Ver lafen lannen pase, an Novanm, ti annan plis sa langazman ki sa tournwa pou fer lo later Sesel, letan ki boul ofisyel ti ganny prezante avek Prezidan Ramkalawan dan en seremoni State House, asiste par bann minis, ensi byen ki bann reprezantan FIFA ek Federasyon Foutbol Sesel. Se lakonpannyen Adidas ki'n fer sa boul. I feel honored to be the one receiving the ball. And in fact, as I was standing, I was saying to myself, I hope you keep the stand, because as of now, I would like the ball and the stand to be a regular feature for all visitors coming to State House. 2025, avek sa tournwa ki lanmenm anba lipye, Prezidan Ramkalawan ti an Fevriye al sir plas pour vwar progre ki pe annan dan preparasyon pour konstriksyon stad. Avek en poz dan kominikasyon lo bann dernyen devlopman, sa ti fer annan bokou spekilasyon parmi popilasyon ki keksoz pa ti pe al dapre plan, en keksoz ki Prezidan Ramkalawan ti adrese e met piblik okouran kwa ki ti pe pase. Sa ti pandan son diskour lo Leta Lanasyon ver lafen Fevriye. Organiz sa tournwa pa'n vin avek son defi. In annan bokou dezapwentman, spesyalman avek sa dimoun ki ti sipoze rod larzan sponsor e ki ti donn son parol menm an ekri, me ki finalman ni en sou Morisyen, parey granmoun i dir, pa'n ariv dan nou kof. Ozordi, nou pa ni konnen ki son rol konman chairman dan lorganizasyon konpetisyon. Me nou, nou en gouvernman determinen e nou pa pou zanmen les Sesel tonbe. Nou'n fer tou demars e avek lafyerte, mon pou dir ki i annan en lekip solid ki pe fer sir ki tou keksoz i arive. Depi la, keksoz in akselere avek stad ki ti ekspekte fer son larive dan pei ver milye Fevriye. Me sa pa'n leka, ti nek en mwan pli tar, ver milye Mars, ki Paradise Arena, parey in ganny apele, ti ariv dan pei. Bato ki ti pe anmenn bann striktir sa stad ti mouy dan Por Victoria le 13 sa mwan, en pti pe apre 4 er apremidi. En total 38 containers ti ganny desarze e transporte lo sit kot sa stad pou ete Roche Caiman. Avek bann containers ki'n fini desarze, konstriksyon Paradise Arena ti konmanse toudswit. Sa i reprezant en lot letap enportan dan build-up pour sa tournwa, anmezir ki pei prepar li pour akey lemonn lo son later. Se isi ki stad prensipal pour sa Lakoup Mondyal Beach Soccer FIFA pou ete. E parey ou kapab vwar, sa stad pou an de parti. Lo mon kote drwat la, se stad VIP, sa i kot bann VIP pou asize e li i pou kouver byen menm. E apre isi lo mon kote gos la, i pou en lot bout sa stad, li i pou o plen er, vedir pou napa okenn twatir, okenn kouvertir. E parey ou kapab remarke, i annan bann feray la, tou bann striktir stad in fini ganny depoze isi. Byensir, la prezan prosedir ki pe arive, se byensir pour asanble zot, pour mont zot, pour ki stad i ava kapab pare a tan pour sa konpetisyon. E fodre fer remarke ki apard sa stad prensipal isi, pou annan ankor trwa lezot, pa pou dir li stad, me selman pou annan trwa lezot landrwa kot bann lekip pou kapab antrennen e prepare. I annan sa vye stad kot nou ti abitye fer nou bann konpetisyon beach soccer nasyonal. Apre i pou annan enn Anse Royale e lot li i pou Beau Vallon. Disab ki pou ganny servi dan sa stad li osi in ariv Mahé. Sa anviron 2400 tonn disab ki'n ganny tire dan bann din en pe partou lo Assomption ti ganny transporte par lakonpannyen Green Island Construction Company, GICC. An tou, 3000 tonn disab i ekspekte ganny tire e larestan 600 tonn i ekspekte fini ariv dan pei depi le 20 sa mwan. Sa stad pou annan kapasite pou pran 3500 dimoun e pe ganny asanble par lakonpannyen RLB Huluman, UCPS avek en lakonpannyen baze Dubai. Apard stad, i osi annan NSC Hall ki pe ganny transformen dan bann lofis pou abrit headquarters sa tournwa. Byensir, sa tournwa pa pou en sikse san langazman bann volonter. Lafen Zanvye ti vwar lansman ofisyel pour bann volonter anrezistre e ede dan deroulman sa konpetisyon. La bann Seselwa pe ganny ankouraze pour form parti listwar. Lenplikasyon plizyer partener, ki swa prive oubyen piblik, i enportan pour anmenn sa kolaborasyon dan bann moman parey. La i annan Nouvobanq ki le sel labank, ki swa lokal oubyen enternasyonal, ki pe ofisyelman siport sa konpetisyon. Komitman sa labank anver sa tournwa i testaman son lobzektif pour kontinyen kontribye pozitivman anver epanouisman lakominote. Sef egzekitif sa labank, Msye Christophe Edmond, in dir ki koman en partener banker, non selman zot le sel labank ki pe siport sa tournwa foutbol lo nou later, me anliny avek zot bann lobzektif korporasyon sosyal e responsabilite, zot osi konpran pouvwar sports pour enspir e konekte bann kominote e finalman nasyon an antye. I en gro achievement, mon kapab dir, e nou pou fer sir nou demontre kwa ki nou kapab fer konman en labank Seselwa. E apre osi pour nou, nou moto toultan se ki nou bezwen ede pour devlop sa pei. E sa i en loportinite parfe pour montre ki nou kapab fer e travay avek FIFA, avek Local Organizing Committee, nou pou fer li e mon krwar nou pou fer li tre byen. Anmezir ki leksitasyon i monte pour sa tournwa, Tikay ti ganny devwale koman maskot ofisyel. Ler in arive pour Tikay reprezant Sesel e partaz son pasyon pour beach soccer avek lemonn, Tikay in pas en pe partou atraver Mahé, Praslin ek La Digue, avek bi met sa laganm e fer piblisite pour sa tournwa. Tikay! Tikay! Tikay pli for! I enteresan, i ava kit nou avek en memwar, en bon memwar konmsi dan Sesel. Konpran mwan, ler mon pe vante dan legliz ek mon levantay Tikay. Thank you. All right. Pa ankor konnen ki sinifi, me selman sa non Tikay i enteresan. Ou kontan sa non osi? Tikay? Ya. Ben, mon vwar en bon linisyativ, anmenmtan i fer en pti souvenir, akoz premye fwa ki nou war en beach soccer FIFA dan Sesel. E mwan, mon krwar sa bann souvenir, bann dimoun i kontan. Pri osi pa tro mal, en, nou kapab, i afordab, e nou kapab aste. Mwan menm mon pe sey rod en pti souvenir, kekfwa en key ring, mon a met ek mon sak. Kou dir. Ya, bon, mersi. Me ki ou panse lo Tikay menm li menm? Tikay, i en eleman torti. Mon pa mind, me selman sa non li menm, akoz mwan mon en dimoun ki defander torti, torti kare, i pa mal. Selman nou ti kapab reflesir ankor lo en lot non, en? Sa mon pwennvi. Selman la mon pe al lo mon pti key ring, en? OK, mersi. Mon krwar i normal. Savedir ou apiy lekip Sesel ou? E wi, mon pa apiy deor, mon apiy Sesel lokal, e wi. Sa wi. Ale Sesel. E wi, sa menm tou mon kapab dir ou. A, mon pa ankor tann nanryen lo la, selman antouka. Selman mon deor, mon vin siport Sesel, garanti. Ale, ale Sesel. Ale Sesel. Non, non, non. Not aware? Not aware. Fransman, mon war li en, parey mon kapab dir, en loportinite osi pour nou bann zenn ki pe vini, ganny sans pour war li lo televizyon, war li an live osi. E wi, mon war en bon lide. Vreman en preparasyon osi pour nou lekip nasyonal foutbol. E en pe bann legzanp ki mannyer nou pou kapab tik-tak foutbol normal. En? E wi. Bon desizyon mon dalon, en, selman nou a gete ki mannyer i ete. Kekfwa nou pou get enn de match, kekfwa non. Konbyen tiket? Pa pou desann, pour le moman pankor anvoy pricing ase menm, menm la. Me selman nou bezwen siporte, premye fwa i fer kot nou, en. Sirtou nou lekip pou ladan, nou bezwen siporte, wi. Ale. Definitivman. Thank you. Yeah. I pou vin en bon levennman. I pou anmenn bokou piblisite pour Sesel, pa zis pour spor, osi pour touris. Mon swet tou dimoun bonn sans. Mon hope tou keksoz i goes well and zot tou a ganny ase volonter e tou dimoun i a desann pour siport Sesel. Lakoup Mondyal Beach Soccer FIFA i fer tou le 2 an e i anmenn ansanm bann meyer zwer beach soccer atraver lemonn. 16 lekip, enkli pei organizater, i kalifye pour sa tournwa. I a fer premye fwa ki Sesel i zwe dan en Lakoup Mondyal, menm si i difisil predir ki pozisyon lekip pou termin ladan. Me sa ki sir, se ki pei in deza fini garanti en meday, sa se pa lot ki meday lor pour lorganizasyon. Beach soccer ti nou dernyen size ozordi dan magazin Sport. Pour ou ki dan lakour, mon swete ki ou'n byen apresye magazin ozordi. Reste zis pour mwan dir zot bonswar, pas en bonn nwit e gard randevou ankor dan en mwan pour en lot magazin Sport avek lekip Sport SBC.